przywita do lica, jak super zagrać sejdę, to wszyscy od razu krzyczą. To jesteście. Ale fajnie, ile was jest? No to się przywita. Co? Co? Ilu? Dużo. Dużo, to jest miara wszelką. Dużo. Wziąłem proszę kiełbasę. Ile? Dużo. Mnóstwo. Co? Tysiąc. No i super. Ale szybko policzył. Ja pierdzielę. Czy on zgrządzi? To burmistrz z własnej kieszeni dokładał, żeby było wyrównane. Gdzie jest burmistrz? Misiu? Burmistrz? No fajnie, że was jest tyle. Co tak stoi tam w przejściu? A, strażacy? Dobra. Ahoj. A to jest polska szatnia? Ja. Zdenek Haczek. Heinrich Weissmiller. Ty, a czemu ty grasz dla Polski? No ty nie chciałeś występować w Katrze Nemec? Chciałem, ja nie umiem mówić po turecku. A masz tu jakieś korzenie? Chodzi o narkotyki? Nie, o pochodzenie. A, pochodzenie? Nie, po prostu kiedyś tu w Polsce był mój dziadek. Pewnie też grał, co? Nie. Ale jakiej pozycji? Snajper. A ten? Widziałem ostatni ranking FIFA. Szkoda, jo. Wyprzedziła nas nawet jakaś rodzina Jensenów z Kopenhagi. I nie mam już szans na paraolimpiadę w Baku. Wszystko przez ten mecz z Wyspami Wielkanocnymi. Jo, to widziałem. No to nie było szans. Byliście psi. Mówi ci Zdenek. Niby takie głowy wyrzeźbione z kamienia. Bo obili z nami co chcieli. Ale spoko, mamy jeszcze matematyczne szanse. Jo. Andorra musi wygrać Hiszpanią, a reszta dworzy musi zginąć. Tak to właśnie. Burmistrza, może po prostu zadzwońmy do... Burmistrza! Zadzwońmy do burmistrza, on to wszystko świetnie i sprawnie jak zwykle załatwi. Dobra. Halo? Ale nie odbiera ty masz. Może dlatego, że dzwonię z ręki. Dobra. Halo? Co on co mówi? No nic, się chicha. A on jest taki się trzeja. On to jest taki stary język waleni. Tak, księgiem! Kwiaty psu zamijają, gdy się tylko zjawiasz tu. Bardzo nam się podobało, bardzo lubimy kabaret Filipa, szczególnie dlatego, że oni improwizują. Jak wrażenia po dzisiejszym spektaklu? Świetnie, normalnie popłakałam się ze śmiechu. I mam nadzieję, że nie ostatni raz widzimy ich na naszej scenie. Który ze sketchów najbardziej się panu podobał? Biuro podróży, wycieczka do Tunezji i owca.